chini team Tipra Motha Soilem Block tei chini central ni TWM leaders bai Monihar bo phaijak. Chwng tini Bisramganj PS o phaiwi je miya je silota hani khaijakmani boni ekta manhani ekta bepar tongo. Bo college bo pori tongo, college o. Bo hai khoroksa khoroksa molester khaijak hwnkhe it's a very big incident. Mo tini ya not only yesterday, we have seen last 2-3 months ago ni swkango chwng nukgo, we have seen lots of places we have seen mo hai je incident wngmani. Mo belai kheno hamya mo. Ar ang bishes khaile chini Tiprasa bwrwi rok sanani muchungo, you must be alert. Jokhon mo hai kunu buses, mane nini autos, je kunu jaga nwng jokhon journey khai phuru, nwng mobile tongo joto yago Android mobile, mobile bono video khai di, ar helpline number tongo, ar bus o je borok tongo, borokno sadi chiri khogwi ano mo hai khai nini. O mo hai khaimani pore Tripura rajyo o je mo hai incident wngmani onek som wngkhana ang asa khaio. Boni bagwi chwng naio legal justice wngthung, tei boni je manhani wngmani bono ekta package man rwnani wngthung, bono 2 lakh 3 lakh taka bono ekta package rwnani wngthung boni manhani ni, boni bo chwng tini mono tini chwng tini oro phai sokpaijak. Tamni himale chwng naio peace and maintaining tongthung Bisramganj. O otro elaka o Tiprasa, Wansa, tamo Thuruksa. Chwng jotono togetherness. Not only today, it's since 1928 ni simino o jaga o je bazar songchajakmani, o bazar tabuk oro procholon choli tongo, oro oikota tongnai, peace and harmony tongnai, boni bagwi chwng tini oro phai sokpaijak, chwng oro peace and maintenance chwng achuknai, tamni himale kisu songkhok bongni borokni bo khoti wngmano, chini bo khoti wngkha, uboi pokhe khoti wngkhana, abono chwng peace ma tlangnai, kok samani bisingtwi je santi phainai hai se kok. Boni bagwi onek media ni bising, tini media ni bisingtwi ang sana muchungo, sara Tripura rajyo o tabuk chini borok confusion tongo je Bisramganj incident twinai je uanama sincha. Borok onek borok je kok piri tongkhana, a jaga hai wngkha, omtwi wngkha. Actually o jaga kuno emon kuno eto boro wngya, bus gari o je passenger, a passenger chini khoroksa bwrwino bo molestor khaikha, bono chwng immediately bono identify khainai, arrest khainani bagwi chwng bini buji sai thani chwng bini. Bini detail rok khe kisa swk ma da mankha? Boni details norok PS OC ni thani mannai, FIR copy mannai, bono compensation bwswk rwjaknai abo bo OC saheb bo chinta khainai, abo swimani pore abo norok everything norok OC saheb bo kok sai norok nadi. Belai no hambai. Chini media takhuk chwngno miya sariko atta se khobor khwnakha. Bus gari o ang Guwahati ni simi Agartala sokpaikha, Agartala Chandrapur ni simi gari kaui Bisramganj phainani chini khoroksa bukhuk. A khobor khwnakha chwng bus gari o kaisa lachima singcha samung khlaijakmani, abono khwnaui no chwng tini chini TWF Central Committee ni team, ang President, ani logi tongo Vice President, borom gwnang Jiputu Lakshmi Debbarma, ani logi o teibo tongo chini GS bukhuk Mary Debbarma, bukhuk Swapnati, bukhuk Ati, bukhuk Sibani, tei chini bukhuk Rupa, District President, tei oroni chini block ni adongjwk songbo tongbaio. Chwng tongwi manliya, bwkha belai kheno yok kha, tei bwkhao jolima bo kwbangma tongo. Tamo hwnmale bwrwi rokni tongnani belai khe kesep wngkha o swngcharo. Gari o tabuk chwng nugo, desh bidesh thangkha hwnkhe tamo chwla tamo bwrwi saichung sak kaisa no pori laio, yang uyang thang laio, flight bai thango, gari bai thango, buini hao mungsa wngya, buini hao chwngbo haino thango gurio, kintu ba mungsa wngya. Chini hao hwnkhe chwng boyes wngkha motamuti tabuk. Chini jora twi chwngno tak bwrwi chikon chongjago, khopjago. Chwng phano se sariko hwnkhe kirio. Khep khep borok rogo da mungsa se khaijakno. Soton sopira da khaijakno. Oborok belai khe kirima singcha. Aboni bisingo panche hai phano kiri phano yokya bwle. Jan jan nogo thana nango. Jan jan ni samung khaitino chwng thanglaina nango. Chini o bukhuk bo air hostess training riwi tongwi o Guwahati o. Aroni bo phirok phaio, buma sori hamya wngwi. Buma sori hamya khobor manwi bo phaijajamani se. Lama o bo gari accident kainwi nukbukha. Bini aro bo nervous, bwrwi borok cheraijak. Tei Bishalgarh sokpaiya sini. Lama maja mijiro, jemon Agartala ni simi Bishalgarh ni kwchar. Nagarjala ni simi Bishalgarh kwchar, a jaga no bono samung hamya tangnani naikha, Kokborok soi bai hinkai mihim twrwngkha bini bukung rogo. Hinka abo belai kheno chaya wngkha, bo kirikha, kintu ba aro chini borok masa phano kwrwi o malkhungo kasajak. Bongni borok bo mang wngwi bo teibo kirikha. Jotono thuma hai khe tongo, mokol mukumbui gari bisingo achugwi, bono kebo help khainai kwrwi. Bo kapkha, bo video khaikha, bono kebo nasiknai bo kwrwi. Oro main hwnkha hwnkhe chini police ni kaisa help line tongo, aro bo call khaikha. Call khaimani puila Bangla bai sao, puila khe receive khaiya, erpore Bangla bai sao. Bo Bangla bujijaya, English medium ni student. Tabukni cherai rok bisi bak no nini bwsa ani bwsa joto nino English Hindi mangno buji, Bangla sana naiya. Hwnkhe aboni bagwi tei khoroksa chini borokno yapharwi rikha kok sadi. Oma, tam hinsa gari huske kadi hinsi sao. Abo kun kok da? Abo khe chini borok da? Chini borok sapu gari huske kadi chwng ta phaimaya o kok si sao. Acha, hwnkhe madam, chwng khwnamani je aro call khaimani yagulo tei waisa omo hai patimung patikha hwnkhe nono help khainai rok hinwi chwng khwnamani abo khe bwswk jora tei kubui? Na, bono samani kokno chwng tabuk phaimanya gari huske kadi. Hwnkhe tei waisa gotwi khe je help khainai a kok bo sao. Hwnkhe obo to kok ya ble, chwng naidi current thangkha hwnkhe, Agartala sohoro current thangkhai help line no call khaio. Call khaikha hwnkhe swrapsa bising current phai thepa pai. Thik khe. Hwnkhe thik help line ni otha ang jototuk bujimani. Borok sahajyo nangwi tongkha. Bipod nangwi tongkha lama pother gate hinwi se help line to riu ble. Swarashtra doptor hoite, police ni doptor hoite riu. Phiya ba a jaga o chwng help se maya. Chwng sahajyo se maya. Ulta se ulo call khaidi hwnkhe tabuk main chini dus rimani khe, a je incident wngmani khe, o chini police ni helpline bo sak taliya. Aboni bagwi no tini chini bukhuk khoroksa lachima singcha wngna nangkha. Abo se chini main. Aboni bagwi ang sana muchungo chwng aswk bai yakar glak. Chwng nainai, tabuk case bwswk jora twi sogwi culprit jeswk khe phano romjakna nangnai chini dabi obono tongo. Chwng oro Bisramganj PS o phai chini in-charge bai malai khe tong sijak. Chwng bono bo haino sai kwlangkha, jesa khe phano bo culprit no bono romna nangnai, wngya khe chini teibo TWF ni birhotor andolon thangnai. Karon tabukni dino computer jug, o jugo romnani kunu bepar nei. CC camera tongo joto jaga no gate gate, taisa aro je jaga o borok ongkhoro, aro traffic point, plus aro CC camera tongo, plus ATM bo gana. Hwnkhe obosoi aro CC camera tongo. CC camera capture khaijak kha abo, a borokni. Bono romwi mano, kintu ba bo romjakna nangnai chini TWF ni obono dabi tongnai. Hambai aswk.